Ачалӑх патшалӑх хӳттинче. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ачалӑха пулӑшас программӑсене Раҫҫейри ачасен фончӗн ертӳҫипе, паллӑ ҫыравҫӑпа тата общество деятелӗпе Альберт Лихановпа видеоконференци мелӗпе сӳтсе яврӗ. Ачасен пурнӑҫӗпе сывлӑхне упрас, ӑс-тӑнне аталантарас, хӑрушлӑхран сыхлас, ашшӗ-амӑшӗ хӳттисӗр тӑрса юлнисене хӳтӗлес, сусӑрсене пулӑшас тӗлӗшпе Раҫҫейри ачасен фончӗ чылай ӗҫ-пуҫ туса ирттерет. Ахальтен мар унӑн председателӗн Альберт Лихановӑн пӗтӗм пурнӑҫӗ ачасемпе тата ҫамрӑксемпе ҫыхӑннӑ. Иртнӗ ҫул Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин указӗпе уҫӑлнӑ Ачасен хӳтӗлекен фонд та Раҫҫейри ачасен фончӗпе пӗрлешнӗ. Чӑваш Енре регион уйрӑмне Юрий Кислов ертсе пырать. Хальхинче икӗ ен йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнисене пулӑшас ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ.